İyi günler. Ben Özden Ekmekçi. Bugünkü yazımızın başlığı Doğadaki Denge. 23 Kasım 1989 yılında alınan bir yazı. Gül delikte durmaz, kayar gider, kaybolur. Gül hava ister, toprak ister, su ister. Gül ışık ister, ısı ister, ruh ister. Bunlar olmadan yaşayamaz. Bunlar olmadan çiçek açmaz. Bunlar olmadan dal bulak sarmaz. İnsan da böyledir. Hava olmadan, ışık olmadan, su olmadan, doğa olmadan yaşayamaz. Doğayla iç içedir. Doğadan alır, doğaya verir. Önemli olan bu alışverişlerin iki tarafa da yarar sağlamasıdır. Gereğinden fazla almaya kalkıldığında doğanın dengesi bozulur ve üretkenliğini kaybeder. Üretkenliğini kaybedince de insana olan yararı azalır. İnsan bunu fark eder, hemen önlem alırsa doğanın dengesi yine yerine gelir. Olmazsa bu dengesizlik yine insana zarar verir. Görülüyor ki doğadaki bu denge öyle ince hesaplar üzerine kurulmuştur ki bir hayvanın yaşamı doğadaki öbür hayvanların zararını önleyecek ve birbirlerine karşı verdikleri savaş sonucunda doğayı dengede tutacak biçimdedir. Tüm varlıkların doğadan bir şeyler aldığı muhakkaktır. Fakat yedikleri, içtikleri ve ürettikleriyle yine doğayı korumaktadırlar. Onlar bunun bilincinde olarak yapmazlar ama bu doğanın kuralıdır. O varlıkların hepsi bir iyi neden ile dünyaya gelmiştir. Herkesin bir vazifesi vardır. Bu vazifeler yerine getirildiği müddetçe doğa dengesini korur. Ama insan gerektiğinden fazlasını elde etme meyli gösterir. Kanaatkar olmayabilir. İşte o kanaatsizlik ortaya çıktığında insan doğayı katletmeye başlamış demektir. Büyük bir gaflet içinde bugünün keyfine bakayım da ne olursa olsun felsefesinin kendine ne zarar getireceğini bilmez. Bunun farkında değildir. Bu cehalet onu felakete sürükler. Sonunda yaşamını devam ettirecek nimetleri de bulamaz dünyada. Artık bir cennetten cehenneme dönüşmüştür dünya. İki anlamda cehennem olur. Bir, doğanın cennet görevindeki güzelliği harap olur. İkincisi de ihtiyaçlarını bile giderecek kadar doğadan yararlanamaz. Felaket içine düşünce cehennemin ta içine düşmüş olur. Bu olgular o kadar görülmeyecek, anlaşılmayacak, sezilmeyecek şeyler değildir. İnsanlar biraz düşünseler bu sonu görebilirler ama gaflet içindedirler. Hep bana duygusuna kapılmışlardır. Harap edilen, şuursuz sömürülen doğa veriminden düşer, gittikçe zayıflar ve artık insanların ne ruhuna ne boğazına hitap eder. Bir anlamda doğa güzelliğini kaybeder, çoraklaşır. Böyle olunca artık bu çorak topraklarda ekim yapılamaz ve hiçbir şey üretilemez. Üretim düşünce de açlık başlar, sefalet başlar. Bir anlamda dünyanın sonu gelmiş demektir. İnsanlar kendi elleriyle, kendi yaşam ortamlarını katlederler. Buna hakları yoktur. Çünkü bu arada kanaatkar olan kişilere de haksızlık etmiş olurlar ve onları da aynı felakete sürüklerler. Bunun için hepimiz kanaatkar olalım ve doğayı koruyalım. 23 Kasım 1989. Hoşça kalın.